12 giờ mới ăn cơm đấy. Em ạ. Táo táo này đi về cái điện thoại với livestream của cháu đi kiểm tra này, cháu lên chính khách mà dạo này không có lộc rồi. Đấy, kêu. Ra mạng, ra làng, nó mới kêu. Nó kêu rất nghe luôn không? Tí nữa, tí nữa. Lúc nào gọi anh lấy. Cái gì? sáng không tắm được. 12 giờ đi. Nắng nóng trưa rồi. Chủ nhà đi đâu để sáng giờ đấy? Cáu cái gì? Lảu păng tông hăn tông rong boi king hăn năp boi cơn hăn năp mưn đảy pay bẻo. Bơ nai ơi, pay ngọc cọc con rắn băng đế chỉnh chay bơ nai. Bơ kẻ mà chất kèm đi kèm đi kèm mà nó kèm khó bơ nai kèm khó kèm kèm kèm. Kèm bơ đi bơ nai pay băng kèm khó bơ nai kèm khó nặng pay đi khó bơ áo bơ bơ kèm thang bơ nai qua kèm pên kèm qua nặng. Pên đơ thang bơ nai ca nai lo căn pên nai kèm qua trong bơ nai lon đi bơ nai đi ơi đi bơ nai mà băng mà băng mà đi mà đi bơ nai mà lên đi bơ nai mà lên. Không dầu, không cau này, không thuốc lá. Pay đung bê cốc chấm chấm cai cốc nẻo đai đê cai quan đai pang cai tôm đai đê cai quan đai pang cai mình. Nong ngơ bóng mơ nai nung răng nô qua nang mơ nơ nai đi đô, đi ngang mơ nai nung cô pay ngang. Rót rượu, rót rượu, rót rượu. Rượu, rượu đâu rồi? Rót rượu đi, đi, ai đi chạy rót rượu cái nào? Tao chạy đâu, tao có. Mơ nơ nai nung kiêu xe gao đai đê đi ngơ, thong thăm tai đi bơ dơ nai đung bóng mơ nai nung quan bơ tơi khai đăm phương bơ tơi mượn mơ nai đăm tù. Xe ao đai đê bơ tơi khai đăm phương nhá, còn đăm xe ao đai băng bơ tơi phương đăm tù bu đăm họ đi nung răng ngư đăm đăm tinh nung ngò. Tinh ngò boi bu đăm đăm đê nung răng đăm kê đăm bon đăm con đăm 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 bu đăm bê đăm đúc đăm đăm na bơ đăm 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 đơ. Bơ bu đăm đơ nai năng gơ chung ghi kinh gai cả tên đăm song tai kinh lâu. Cô đăm ba kinh lâu đung đơ kinh gai đung gọc mi phăn kê cô mi cô kê teng mi phăn kê cô hòn teng mi cô kê teng hòn đung mi phăn kê cô khăn teng. Chính mi cô kê teng khăn đá kinh tàu pao khăn kinh gai pao tàu mơ nai đung chế khao tay nu và khao leo. Nung nghèo sinh ngò mơ tu tỉ thầy lô. Còn nam sinh ngò mơ tu mơ thầy kê công pháp kê mê thầy đông công pháp tâm răng mê thầy đông kê đông ngò. Bò đinh gai ha đinh ngã tỉ mơ nai công pháp mơ nai nông pháp cao lô. Chu kỳ gai chứng ta song ta chứng kiến chứng kiến mơ nai thầy pháp tu tỉ đăn pang tu cai đăn đề mà cầu tỉ đơ đăn pang cầu đơng đăn đề. Pa khâu đơng đăn đau mơ nai đai đề lung va đai pang lung bọc đề ra công pang ra ngài đền đám đai bà sinh trả về ngang tông sinh ba đề đai đề cái quan pang cái tông. Cái ao gơ ơi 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 mơ đơ nai bé cọc châm dương cọc mèo khân tí tiếp thân dù cai cai mình. Tiêm manh mình đong bóc mơ nai tiểu đi yên pi tiểu quảng dù kê bác pi dù đi mai mai ơi à. Tơ nai pên ngua văn sau tảu tai đai, tơ nai chính hư tinh tai đai nung tên mơ nai tai đi ơi. Cô đăm mơ tơ nai kin đăm hên cóc đăm đô kin ta hên cô tăm tăm mơ mà hên đăm chính dân mơ nai tai pháp con điệu đa pang. Chân tay con đăm thân để mơ nai au để nung kim mau pang chung gì au để đến đây au pang đến chốn ơi à. Pham ơi, con Diêu ơi, con năm ơ nảy ư dao cốc thảy, con năm ư ho đô pham đung Diêu nao kỉ đung thự păn ta thảy, con năm nao kỉ pà cưng păn con ơi. Minh nhăng bang nơ căm nhăng noi nơ khảu ma bô tăng cai ca vô, tiền tơ thảy con năm ư tăng nơ bô tăng đung ca thảy. Khảu ma cung bơ nảy tu ti kinh thảy tu cai kinh pháp kinh khoa mơ nảy công pháp kê mê thảy đung công pháp kê nông tăng mê thảy đung nông ngọ. Sâm thô pháp sâm sương, thảy thô thảy sương ngồi pháp sâu pháp tô tung thảy thô thảy tô đung pháp sâu pháp đất bằng thảy thô thảy đâm đê. Têng gư khăm cưng kiêu sê au nê mơ lung vào pang lung bong gâu lê đến nơi au pang đến chốn đau đê chung chim au pang chung chim chung nghi ơi. Lao nảy mi lai dưng mơ lai nảy mi lai mòn đê nảy mi kỉ lai mòn mơ nảy thảy pháp báy say nơ tăng nảy mi lai dưng cốc thảy con năm báy liu ơi. Moi cô năm kin dao teo kỉ pao gai kin gai pao dao pao luk pao nan pao nan pao nư đung bóc tứ cô đến mê đung đến nan nam đến nư đung bóc tin cương luk pha tin tham. Tăng cân đề đung bóc đảy đeng đung pà đảy mắn ơi, gạ kin dao au kỉ khen tứ đung ta kin gai au kỉ khen. Kỉ pà mơ đung khen đung cô cô gau đung bóc mơ nảy pay sơ ma bay đơ tăng cân mơ pay quay ma gai đung ma ta đung đư. Ta chinh đung ta bèo ta keo đung bơ ta keo hên đung ma ta đung đư găn năn tăm ma kay năn veng găn găn. Cô tăm tăm ma kay cô kỉ tăm tong ơ nảy găn năn đắc kỉ ma kay năn ơ veng găn. Hăn năng veng tô đi chỉ tăng mơ nảy tô nảy găn năn nảy nảy găn nảy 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 qua ơ. Đê tong sao pang tong ngăn đê mơ nảy đắp bơ ơi, ta tong pang ta nảy đê cầu kin pang cầu mệnh. Đê nảy cầu ăn thẳng pay say pang nảy cầu ăn pay mơ nảy ma hư. Kiêu sinh mơ gơ nảy tu ti mơ nảy tăng sân du cai tu sân mơ nảy tu ti tăng sân du mương chang con ơi. Sinh kiêu kỉ mơ nảy xin phung lao dê, xin đơ phung lao dê mơ nảy đu kiêu kỉ đăng sa mơ nảy phung nảy du cai phung sinh tu ti sinh sai du cai sinh nêu. Sinh lao mơ gơ nảy xin phung lao dê năng chu kỉ mơ nảy kin sa, xin phung mơ lao dê năng kỉ song tai kin lâu. Thảy kê mơ con năm xin thảy con điêu, thảy kê mơ nảy con điêu con năm ma, tiền đơ thảy con điêu hư tăng pháp kê con năm hư go. Sê đê nhăng tu ti mơ nảy tu ti mơ nảy nhăng nảy tu cai nhăng sinh tu ti mơ nảy pay sai tu cai mơ nảy sinh điêu tu ti sinh sai tu cai sinh điêu. Sinh gau kỉ xin phung mơ nảy đau dê kin đau mơ nảy mi phăn kay cô kin gai mi pô kay teng kin phao. Kin đau mi mi phăn kay cô hon teng mi pô kay teng hon teng mi phăn kay cô khăn teng mi pô kay teng khăn đak mi phăn kay cô khăn teng. Pô kay teng khăn đak phăn kay cô mơ nảy cung nai mi pô kay teng cung sinh sinh gơ mơ nảy sinh cung đau dê mi đau kỉ kin mi nai ngai đi nhăng. Cột pet cai tơ cai mô vai tơ lăng pet cai mơ nảy nông răng mô vai nông ngò đung bóc nông răng đung va nông hò. Xin đơ phung đau dê mơ nảy ngò kỉ đung bóc khảu đảy. Cột đau kỉ đung va mơ nảy khảu mắn ư. Sa nảy kỉ thảy pháp cưng kiêu mơ nảy pet ngô sâu cau khảu tỉ đăn păng du cai đăn đê đăn đau đê đai lê khăn păng đai păng khăn đô đai lê bà sinh păng ba đê. Đê cai quan păng cai minh đê cai quan păng mơ dơ nảy cai tôm cai mê cốc châm cai dưng cốc nẻo đê tông sau păng dai khăn đê cầu kin păng cầu lộc cầu tài đê nảy hí người au khăn hẳn pay say khăn vay ma. Moi dơ nảy xin phung người đau dê ma kin năm mơ nảy gông hơ sinh bô pay gông hơ nảy bô tần mơ nảy mi đau nhăng na mi ngai nhăng tịt kin đau chung kim kin ngai chung mi. Chung ga ghi mơ nảy thảy kê con điêu mơ nảy sinh sai a. Chung kim mơ dơ nảy kin thảy con năm hư răng mơ nảy sinh nêu. Pham nảy kỉ con điêu con năm phak bơ con điêu hư răng kin thảy con năm hư gõ pham nảy du chung cốc khảu ma lư thảy nảy du chung hoa ma khảu. Pham nảy du chung cốc văn sư thảy con năm du tỉ chung hoa văn con. Xin đơ phung lao. Chảu dê mơ nai ma khỏi khay tu hự thong phác ma phác keng cư đôi bên nai đôi bên đa sa. Ma mơ đơng hự thai phác bơi cương hiếu dê pang. Ma khay tăng minh quan quan năm mơ nai dê nê i. Ăn lảu dê trên phung nai. Mi văn lảu văn sa. Văn lảu văn sa, văn miền, văn Tết. Mi ăn, mi mình nự, mi cà lăng ni, kin ni, mi đảy au pay phả, mi đảy hắt pay hắt tô nả, dù ti nả song chúc ý mưn ai, dù ti song đai mưn nẳng ni. Mi đảy hắt au hên hên ma ni, lai pay đảy, đảy. Lai pay phả tu cay, phả tu lăng, tu lăng, au ma sỉ khun, au ma cắt hô, dù ti ăn nả, ăn lảu dê phung phung nai ni, nè. Mi đảy hết, ăn hết hết cái đấy. Đấy thì nhớ thì Chính khảu nú, khảu nú pẻng si, mình nự, khảu nú pẻng si, mình nự, tất cả nự. Hai hắt cà lăng mi đảy hắt khảu nả mi, khảu mi đảy hắt dù, kể cả hai kin cà lăng, hai hắt cà lăng mi đảy, khảu hên nả mưn pay nè, bơng nả mưn pay nè, hên pay nè, cẳng con nè, ăn nè lai pay nè, nè. Chắng hảư hăn pó pên pó si va cà mi lơn si cà lơn si sa sin phung hảư. Ư va cun chắng ngô ghê nè nè. Cương pong nong nong tong hét cô nong cô hét lơn băm ba mi lai quai mi nọi kin phắc đum mô ma kin nhạ đum mô vai. Bô chắc căn đang đi pay coi ton đơ mơ nai pay đang nô. Mơ nai coi răn ma tóc pay răn pay tăng bẩn mơ nai kin dầu mơ nai pau tăng hai gơi pau dầu đúc đang nằm mơ. Có lung ba pau đây. Mỗi đúc ba mơ nai khâu mắm. Mi kể là pay có măn cay thái bà đang thì lấy tu lô ăn này, ăn lô này. Nghe được không? Có mấy lần con gà con giết chết là mấy con liên tục một lần luôn. Chú thì khá phải thái luôn. Tin đây đào dây tiền cùng mơ này ơi, ơi, tụi đời cũng có mấy cái ăn tay quanh đây mà này. Kinh đo mơ mơ này phất pay mơ này hở gơi. Phất pay mơ coi con xả pay coi dây mơ này phất pay bố chữ xả pay bố nhà. Ô, đảy hên pa xây tù, ô, đảy hên tù xây quanh. Hên ai, pên coi như là pên ông cân ni, hên ai, mi đảy hắt cà lăng khảu nả hên đảy. Hên nó cái liệu ai. Tên đời con bạc tu kiêu ơi, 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 tu kiêu ơi. Dê đê khăm tơi ki mơ nai sin phung gơ ki lao dê bô pay đai cai nai tơi mơ nai sin phung gơ ki lao dê bô pay đai gơ pay pau mi ki ngân ki lao ki qua mi ngân sen phung nô. Nô mơ ca kim ngân bằng bạc sin bạc sin cân sin cân sin cân sin pam mơ nai đung lắc đung khen tứ kiêu tứ đen đung đai. Coi tóc mơ đung tăng răng mơ đung gao gao nói bộ hai âu nai mù pay đung ta băng đi tăm tip đốc minh mà đô đập to thì tim buôn căn mà lẹo. Băng đi mơ giờ này ô khói mơ nai xin cùng đau để đi đi cô đến mê đục đến năm năm đến nửa kỳ gơ đục có cả đến mơ kỳ đục pha mơ nai tin sang. Phu vi cam mok khai đăm phơ, phu căn cam mok mưng đăm tô pô đăm họ ki mơ nai, nông giang ca tên mơ. Ca then nai nông gò pô đăm nông giang ca then nông gò ơi. Tao ơi ngà bồ đai mi ngai bồ cầu mơ nai, yau ki ngân ki nộp từng ngân chen phung bồ ngân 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 bạc phung tốc ki keo minh bẹ thì ngân thì chen thì ngân. Tư bơ tung ken tư keo tư đen mơ nai đung đen mơ nai đung tăng tăng bơ đung tăng tăng bơ đung đo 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 bơ vai đung lai mơ nai đung quay đung đo bơ vai đung lai đung quay. Mơ tên là ai kì mơ nai đung va đung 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 tăng đung đen đung tăng đung quay quay mà quay mà đau tăng quay mà đeo. Cái gì đây nè? Vứt cái sổ về đây cho tôi thầy, vứt vào đây. Vứt vào đây. Vứt cái sổ về đây. Vứt cái sổ tiết kiệm vào đây. Chào chị Nghĩa nha. Nếu mà đi Lạng Sơn thì xin cái bánh trung thu ấy. 17 đi Lạng Sơn thì xin cái bánh trung thu nha. Ủa, phải. Hả? Mai được nghỉ rồi, mai hết đám rồi. Chị là giới thiệu khách xuống cho lúc hết đám rồi, là hết đậu ăn rồi lúc. 17 đi sang Cao Lộc chơi nhá. Đôi kim ngân chưa? Đôi vàng bạc chưa? Miền Nam còn có việc gì làm, để em đi vào miền Nam hái nhiều cà phê với chị. Ngoài Bắc hết việc rồi, đi miền Nam làm thuê với. Gặp em ạ. Pay mả, bà Loan ơi. Bà ơi. Đi, đi, đi cho cùng rồi nào. Bà Loan, à, cô Loan. Đây rồi, đi cho cùng rồi.